Księga Joba, rozdział 36, część 2. Także ciebie wyrywa z paszczy niedoli, na wolną przestrzeń, gdzie nie ma ciasnoty, a twój stół jest bogato zastawiony tłustymi potrawami. Job uważał, że jego życie zmierza ku końcowi, że już niedługo umrze, że Bóg nie ma już dla niego niczego dobrego. Elihu zapowiadał mu, że jest wręcz przeciwnie. Jego udręka zmierza już ku końcowi. Bóg chce, żeby nadal żył szczęśliwie, żeby doświadczał wielu przyjemności. Lecz jeżeli w pełni sądzisz jak bezbożny, to cię sąd i prawo pochwycą. Teraz bardzo wiele zależy od niego. Jeżeli zrozumie tą lekcję, której Bóg mu udziela, to doświadczy tego dobra, które Bóg dla niego zamierzył. Ale jeżeli okaże się wrogiem Boga, jeżeli będzie myślał tak jak ludzie bezbożni, to Bóg osądzi go tak jak każdego, kto się przeciwko niemu buntuje. Niech więc gniew nie skusi do urągania. Niech cię nie zwiedzie bogaty okup. Job jest zagniewany na Boga za to, co sprowadził na niego. Elihu wzywał go, żeby opanował ten gniew, żeby nie dał się mu prowadzić i żeby nie myślał o tym, jak wysoką cenę zapłacił za naukę, którą odebrał. Czy twój krzyk wyprowadzi cię z niedoli, albo wszystkie twoje choćby jak napięte wysiłki? W tej sytuacji, w której Job się znalazł, nie pomogą mu żadne pretensje wobec Boga ani własne wysiłki, tylko Bóg może mu pomóc. Nie tęsknij za nocą, że ludy porwą się ze swoich miejsc. Job może pragnąć zbuntować się przeciwko Bogu, może sobie marzyć o tym, że do tego buntu przyłączy się wielu ludzi. Elihu radził mu, żeby nie myślał o tym nawet. Strzeż się, abyś się nie zwracał ku niegodziwości, gdyż z powodu niej znosisz cierpienie. To cierpienie, które przechodzi Job, ma go oczyścić ze skłonności do złego. Elihu mu radzi, żeby nie zwracał się ku złemu. Oto Bóg jest wzniosły w swym działaniu. Gdzież jest taki wychowawca jak on? Kto wyznacza mu jego postępowanie? I kto powie, popełniłeś zło? To, co spotkało Joba, miało go wychować. Bóg jest doskonały we wszystkim, co robi, więc także w tym procesie wychowawczym wobec Joba nie popełnił błędu. Elihu radził Jobowi, żeby tak właśnie myślał o tym, co go spotkało. Pamiętaj, abyś raczej wysławiał jego działanie, które opiewali ludzie. Choć Job przechodził przez straszne cierpienie, to Elihu wzywał go do tego, żeby chwalił Boga za to, co go spotkało i szukał w tym sensu i Bożej mądrości. Wszyscy ludzie wpatrywali się w nie z podziwem, chociaż człowiek widzi je tylko z daleka. Oto Bóg jest wzniosły, a tylko my tego nie możemy poznać. Liczba jego lat jest niezbadana. Elihu jest pewien, że tą mądrość, tą myśl, która jest w losie Joba, na pewno da się znaleźć, choć może to nie być łatwe, bo Bóg nas przewyższa, ale tak jak widać mądrość Boga w jego stworzeniu, tak można ją zobaczyć w losie Joba. On wyciąga kropelki z morza i te rozlewają się w oparach deszczu, którym ociekają chmury i który spada na mnóstwo ludzi. Kto może zrozumieć, jak się układają obłoki, grzmoty w jego namiocie? Elihu zwrócił uwagę, jak to się dzieje, że woda paruje z morza, tworzy chmury, a potem spada deszcz. Nie wiedział, jak to się dzieje, ale widział, że jest to coś niesamowitego i wspaniałego. Oto on roztacza wokoło siebie mgłę i okrywa głębiny morskie.
Tak przez nie sądzi ludy, daje im pokarm w obfitości. Takim innym przykładem na to, jak cudownie urządzony jest świat, była zdaniem Elihu mgła i to, w jaki sposób Bóg panuje nad wodami morza. Elihu wspomniał tutaj potop, bo powiedział, że przez te głębiny morskie Bóg sądzi ludzi, a jednocześnie ta woda daje życie roślinom, a przez nie ludziom. W swoich dłoniach kryje błyskawicę i każe jej trafić w cel. Obwieszcza go jego grzmot, gdy w gniewie występuje przeciwko niegodziwości. Elihu podziwiał też grzmoty i błyskawice jako przejaw mocy Boga. Był też przekonany, że Bóg nimi kieruje, że one trafiają tam, gdzie Bóg chce, aby trafiły. Się mądrością, Panie, nie szczycę się z dostatku swych sił. Nie jestem dumny z tego, co posiadam, tylko Tobą, Panie, szczycę się. Jakże wzniosły jest Twój tron, Ty rządzisz narodami, jakże wzniosły jest Twój tron. Cała ziemia drży, jakże wzniosły jest Twój tron. Panie mój, Zbawco mój, tylko Tobą szczycę się. Jakże wzniosły jest Twój tron, Ty rządzisz narodami, jakże wzniosły jest Twój tron. Cała ziemia drży, jakże wzniosły jest Twój tron. Panie mój, Zbawco mój, tylko Tobą szczycę się. Nie szczycę się mądrością, Panie, nie szczycę się z dostatku swych sił. Nie jestem dumny z tego, co posiadam, tylko Tobą, Panie, szczycę się. Jakże wzniosły jest Twój tron, Ty rządzisz narodami, jakże wzniosły jest Twój tron. Cała ziemia drży, jakże wzniosły jest Twój tron. Panie mój, Zbawco mój, tylko Tobą szczycę się. Jakże wzniosły jest Twój tron, Ty rządzisz narodami, jakże wzniosły jest Twój tron. Cała ziemia drży, jakże wzniosły jest Twój tron. Panie mój, Zbawco mój,